Hi, chuirde chun sta Graves bhí sean teach an brenn ar armach Coibhneasta an bhríthir. Agus úsáid me na tearcaí seart lei leis na hare an teachtaireacht a bhíú agus tásúlan go garanta sin na Clásal agsúla hiiscint. Nis ar an géaddul sios dúirt leis na habairtí seo agus an legan amach a hiiscint. A chéad sampla eiche tú sna teachtaireacht sin na habairtí siimplí a déiteach a bheith na manús das na habairtí Coibhneasta a leanaí ceartlóir. So bíoch gur cín dúrcha nó in dúrcha iad sé an chéad sampla aber timplí agus an dara sampla an Albert na bhfuil an Clásal Coibhneasta ceartlóir. An chéad faointe seo sin go bhféiteann níos mó na Clásal a bhain a bheith in Albert. Agus go bunasach sé sin cosú le litreacha éagsúla a bheith vocal. Is fochuid den Albert an Clásal as mai le. An tarnar an seo ná go dtugtar an bhíorchaoineasta ar a ar nár agus nach agus tá míorna chaoineasta eile ann ach sna chomhaibh na seo atá gomsa siad sin na míorna chaoineasta. Agus is chomhaibh seo bhain a tugtar an bhíorchaoineasta ar na míorna seo. Mar shampla déitaí an bhíor cheisteach a thabhairt ar nach nó ar air nó ar nár. Péisceile, sa chomhaibh seo tá sé tábhachtach go mbeadh an nón na míorna Coibhneasta a fhios amach sa bhí go mbeadh tá nón cinál an leigin ceart den bhríthir a chur ina dhiaidh. An chéad faointe eile an seo ná nuair a chuirtear ainmní an Clásal ag tús an Clásal caithfear Clásal Coibhneasta a úsáid is cad a gceist lei sin. Feicfidh tú samplaí de sin go bunasach beidir an áit is fearr breanú le samplaí den chéadúil seo an taimní ag tús an Clásal éiscint. Ná na samplaí díreacha anseo. So feadh an tonna duna bhfuil an bóchal mar an seo mar shampla agus feadh an tonna ina chríochnaíonn sé. Chlóiseann sé ar chlé nó chlóiseann sé chun tosaigh san Albert agus thagann an bhríthir ina dhiaidh ceartlóir. So sin go bunasach an rud a tharlaíonn. So as go ná Albert shimplí é raigh gan capal thar an daigh mar shampla sin go bra é ní gá an Clásal Coibhneasta úsáid. Ach más rud é ghuiil ar nó gur gá ceachtarach an taimní a chur ag tús na habairt an sin bigart an Clásal Coibhneasta úsáid agus an leigin ceart den bhríthir úsáid leis sin. Tásúlaim go bhfeicinn tú an chlúiseacht sin agus má éicinn siad go dtí tú seo agus na hare ar gcáid dhéanamh. An chéad rud eile an seo ná na sin deir pleigáil ar seo. So go úsáidtear Clásal Coibhneasta indíreach leis an adíocht thalamhach sa sin indíreach agus na adíocht thalamhach agus bríonn ginidig á chur inúil. So tá sampla a héan an seo thaíos a breanúir sin. So bhí líoróid an bhóchala costasach. Bra? Dan ginideach sa lár. Ach feadh cos leis na samplaí seo do glóis an taimní chun tosaigh. Agus an sin dúsáid mar an adíocht thalamhach seo leis an seileamh mas mai le leis an seileamh sin chur inúil. So bin an bóchal a raibh líoróid costasach. Ceartlóir.
So sin sampla bhain, sin sampla indíoch bhain mas maiile. An chéad ceann eile anseo, ná ceann seo. Úsáidtear Clásal Coibhneasta indíoch leis an bhur anam réamhochlach agus brí an tarthaigh á chur inniuúil. So sin indíoch agus leis an bhur anam réamhochlach agus tá sampla de seo go man seo. So tógadh sibh an líomhróid den bóchal. So sin bóchal nó déta an aibreaite hasnú mar sin. Sin an bóchal mas maiile ní gá. Sin an bóchal a tógadh sibh an líomhróid de. So féach an chlóiseach de Harlandse. So bogó an tanimní sin an bóchailse chun tosaigh san aibreacht agus dá bhrí sin bogá cinál an Gaeilge indíoch mas maiile idir an bóchal agus na daoine seo nach meannaítar ach leis an bhur anam. Go bhfunsach leis an Gaeilge sin a chur inniuúil bogádóin an Foirmeacha úsáid agus an leigin indíoch den bhríothar a chur leis agus níomhach sé iomlán gan an bhur anam réamhochlach seo ag go deireadh. Denan sé seo tagart ar nó don bóchal agus is gá gánaí gomach inscne iver agus parsa ar anam réamhochlach sin a teacht leis an anamní freisin mar hampla dámach sé seo san olra bogá an iver seo ahrú freisin. Anois an chéad sampla eile ná gúsáide an fearnam parsanta mar iarthachtaí sa Clásal Coibhneasta indíoch. Cad a gceist leis sin. Féach ar seo. So bhuail an capal an tlaid, sin an tlaid ar bhuail an capal é. Agus a ríist is gá de iver, de inscne agus de farsa an ar anam seo a bheith teacht le hiver, le hinscne agus le parsa an tanimní. So sé an tlaid an tanimní san aibreacht seo agus tá sé dúiseacht chun tosaigh agus duit gur sin an réamhtheachtaí mas maiile agus bhfuil an iarthachtaí seo ceangailte leis. Agus tá sé sin cinelín míonaithe dom hana. Tuchaí gur gá don iver, don inscne agus don farsa a bheith cinál mar a ggéine don réamhtheachtaí agus don iarthachtaí. Cearcolóir. So sin right den na pointí seo. Tásúilm go dtuigeann tú an réamhtheachtaí sin agus an tíortheachtaí. Réamh sin riamh rud éigin agus iar sin iníon nó ag go deireadh go bhfuamsach. Agus an teachtaí sin dear an áit ina dagan rud éigin I gáthachs leir rud éigin teile. Tá ag bogam a lábhar anseo gur a chun ceap sin a chur inniuúil a chur nó ní féidir le lábha éiscint. Ach tásúilm go sé sin sair. Se an tein rud nárdúir anseo an tanamachal tos an Clásal tá gceist. So sé deaná sé an tanamachal a bogtar chuig tos an Clásal sé sin an réamhtheachtaí. Tá sé sin cinníon ráide gom hana hain. Agus go dtíorch an sampla dearnach seo tá sé dtíorch mar ggéanana leis an trí bunca hain ach gur sé san iverolra. So bhuail an capal an tlaid agus is an tlaid an tanimní agus ar nó
leis an glásach chuoineas úsad chuirmar de sin chun tosaigh agus déanann sé sin réamhtheachtaí de agus sean é seo an tíortheachtaí a thagraí an dó agus is eola an cosintseach gur líorthóidí tanimní agus gurmid chun tosaigh é agus an sin gur sin an réamhtheachtaí agus go bhfuil féach go bhfuil an tíortheachtaí se a teacht leis a thaobh ibrach inscne agus páirsa de. Péiscéile. So sin agan trí chineálacha éagsúla ní go 3.2 sin trí chineálacha éagsúla den chlásach chuoineasta indíireach agus an 10 chineál a bhain tágain ar bhealach den chlásach chuoineasta díireach. Cearchlóir. Tásúm gur chuidir sé sin leat tá tábhar seo ana an tá sé ar cheansna na hábhar is deacra don eile marca aige. Ach tásúm gur chuidir sé seo leat agus má taon heisna go nó más malach in hen tuile samplaí nó Tlaachtar an Scáileán ar ag an mar san fág teachtach faoin bhí sean agus déine sin. Ámór.